Halo guys, welcome back to my YouTube channel Dede Shidai. Di videoku hari ini aku mau mukbang ayo apa ini dia Indomie Happy Abis. Di sini aku mau mukbang 4 Indomie goreng Happy Abis yang rasa ayam geprek. Jadi ini bakalan aku masak semua, mau makan sendirian. Oke guys, kita rebus dulu minyak, nanti kalau udah matang kita lanjut lagi. Nah, dan ini dia guys penampakannya mie 4 bits yang udah aku masak semua ya. Ini banyak banget ini bumbu-bumbunya, dan ini aku siapin juga timun buat lalapan. Sini aku mau buka dulu bumbu-bumbunya. Oke, ini dia guys penampakan mie yang udah aku rebus tadi dan aku bumbuin. Aku aduk dulu, banyak banget kan. Nah, dan ini dia guys, ini udah aku aduk-aduk. Ini kamera. Dan ini aku mau tambahin ini biar makin mantap. Wangi cabai banget, ini wangi cabai banget. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kita makan guys. Mama papa udah pergi banget, gila. Mama gue ngomel-ngomel guys. Ini pedas banget kan. Buat kalian yang lagi nonton, sebelum kalian lanjut nonton video ini, jangan lupa like, subscribe, oke? Pedas banget. Mulai kerasa pedasnya. Mantul.
lagi. Guys, kayaknya udah sekian hari ini aja video aku. Kayaknya aku udah bener-bener gak kuat. Ini banyak banget. Ini udah habis setengahnya guys nih. Ini udah habis segini. Ini setengahnya ini lagi. Udah gak kuat banget, pedes sama kenyang. Pokoknya tantangan ini gagal. Nanti bakalan aku coba lagi. Terima kasih banyak udah nonton video ini. Jangan lupa like dan subscribe, karena subscribe itu gratis. Bye.